Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, agdaydayaw tayo tinasanto na puso ni Apo Jesus. Isuot tayo ti puso na, kas ti panagkita tayo, kadagiti tattao na, kas ti panagayat tayo, ken panagserbi tayo, kadagiti intalik na kada tayo. Iti dahi ti agundaway, iraman tayo nga ikararagan, ti San Francis Javier Paris, para iti nayon ti panagadal da into nubigat, dagiti intensyones da, dagiti panggap ti parokya tayo, dagiti kasapulan tayo, agtalag tayo iti grasya, ken pannakabalin ti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo asi aasi kada kami, dagiti mangliweng-liweng agameng ti ayat mo, babaen ti puso ti anak mo, anasugat, gapo kadagiti basbasol mi, ipaay mo kadi, tada kami amang idaton kenkwana kadagiti napasnek a panagdaydayaw, kastamet atong palen mi ti annong mi, abang ipaay ti umiso a panagsopapak kadagiti basbasol mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Dahito maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kunati Apo, iti saan na mabayag, agbalinto atalon tinasamek abakir, ket titalon agbalin akabakiran. Intundumteng daytang aldaw, mangyegto tituleng, ti maibasa ken kuana a libro, ket makita nanto tinalawag, dagiti bulsek, nagbibiyag iti sipnget. Masarakan tumanen dagiti napanglaw,
ken napakumbaba at tao, tiragsak nga ited, tinasantuan a Diyos ti Israel. Isuntun ti kanibusanan dagiti mangparparigat kadagiti padada a tao. Nga mangipakita iti gurada iti Diyos. Mapukaw ton dagiti amin na managbasol. Dadailen to ti Diyos dagiti managdakdakes. Dagiti manglaped iti panakadusa dagiti managdakdakes. Ken dagiti agsaksi iti ulbod, tapno saan a matunton tinaimbag a tao ti kinalinteg na. Itangarod, kastoy ti kunati Apo a Diyos ti Israel, amang ispal ken ni Abraham iti riribok. Da kayo tattaok, saan kayon ton a maibabain, ket di kay ton lumabaga iti bain nyo. Makita yun to dagiti anak, ay parabor ko kada kayo. Kaya't bigbigan yun to asyak tinasantuan a Diyos ti Israel. Padayawan ken raemendak to. Makaawat to dagiti maag, ket agragsak to apaisuro dagiti kanayon nga agtantanabutob. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Siya sino ti kabuteng ko. Ti Apo ti sariked-ked ti biyag ko. Siya sino ti kaamak ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. May sa abanag ti dinawat ko iti Apo. Daytoy laeng ti kalikagom ko. Agnaedak kumay ti balay na, ti unos ti panagbiag ko. Tapno mabuyak ti dayag na, ken agdawatak ti panangidalan na. Ti silaw ken salakan ko. Mamatiya kabayat ti panagbiag ko, makitak to ti kinaimbag ti Apo. Kadagiti tattao na, agtalek ka ti Apo. Mamati ka ket di mo pukawen tinamnamam. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Benggentan iti mek ti Apo. Umawon ket ambidan kayo. Umasitik kay amin ket rambahan kayo. Iawa kenaya ti Apo. Dan dagita susi. Nalagpag na ti Apo. Timek na ket mangen punto. Ikay tukatas kene tapusin. Tinggenta ti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Pimanaw ni Jesus iti Kapernaum. Idi magmag na sinurot ti dua bulsek alalaki ket impok kauda. Anak ni David, kaasyan na kami. Iti nakastrikan ni Jesus iti balay, immasideg ken kuana dagiti dua abulsek. Patyen nyo kadi amaramid ko daytoy, sinaludsod na kadakwada. Wen Apo insungbat da. Iti kasta sinagid ni Jesus dagiti matada sana kinuna, maaramid nga rod akas iti panamatiyo. Ket naisubli ti panagkita da. Impaganit-get ni Jesus kadakwada nga awan pagibagbagaan da tinaaramid. Ngem pimmanaw da ket inwaras da ti damag maipapan ken Jesus
iti iso amin asuli dayta a lugar. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Napadasan nyo tinasinitan? Hampay? Da tisilaw mi di ubing kami ke gas nga ti bote na nagyan ng tijen ken ada tay mapili nga lupot nga maisulaan ti mabalin nga pagpabilaw ay piuno pabilaw. Wa sulaan ti mabalin nga pagpabilaw. Kada ti ading kumat nga inuod dyan ni Abet. Amo magkanyak nga niya mo nangalaan ng kasursurwak mat di jay todo ti silaw ipalabas mo jutam mo no makas jadi gadahang kamasinit niya. Napadasan nyo kasjay? Ops, kung hindi ako matisilaw ka, ops, kung ako na mata, ops, kung ka na matatap no hanggang arod masinit. Timulad mo dati ading ko ta ubing pa, intono na jitam mo doon na apay nga syakti na baot. Nya, diri sursurong. Napay nga syakti na baot ka pan na may intono jitam mo doon da, orela naan na akin, nga arod ka, limabasit. Wan oreda kayo mga lolo, kada lula, kada kayo nga naganak, hindi man ko na yung ubing ka, napudot dayta. Haan na, awan ti idea yung ubing tinapudot no, haan na mari na ti. Naunag dayta. Ore ka inya kung ko na mga mangi-explain, iyali talo, upat, lima titawon na nga naunag, no, haan na mapadasan ti agtong lab, amoy agtong lab. Baga di yun sabi, amo aglangoy mat, umpay kung guna yung taga-salsedo nga napnok karayan. Ure na inya kung kunam nga ibagam ije ubing nga naunag. Awan ti idea na tinaunag no haan na ama mapadasan. Awan ti idea na tinapudot no haan na mapadasan. Iti biyag tayo kasjay. Haan nga hantay gamin mapadasan, it remains an idea ko na nalaya. Agyan lat nga idea tayo. Hindi ito Ebanghelyo tayo. It talks about faith. Ibaga na ti pamati, dagito yung nga bulsak. Apo kaasyan na kami, inya ti kahit marabili ka, amoy. Kunan ni Apo Jesus, amuyo, mamati kayo. Mamati kayo nga maaramid ko dayta. Wen Apo sinagid na, inya ti kunan na naaramid, sigonti pamatiyo. Imagine nyo dayay. Naaramid sigonti pamatiyo. It depends upon their faith. Naawan pamati da awan, naunag di pamati da naunag. Naidigad sa magkakaawatan. Nga nga nakarubot gagami nga nakabagan niya papanan niya kasi biyahe kay sa dimagas kay lang. Pangkay bali, pagsubli ka di bali. Iti kunan na di jay, kala ko masigon iti pamatiyo. Kalangin iti ure iti biyag tayo, kasla amuyo kanya ka kunak ka narigat ti dumakkel amarigrigat na amok nga hanyo napadasan ta rich kids kay amin dagita nga kulkulor ti bubuok kada rup-rupa yo narigat ti dumakkel amarigrigat nya ti kasano pa nang English day jay. In English, the quick one fox jumps over the head of the lazy dog. Dahil nga ti English na dahil niya. Narigat ti dumakkel amarigrigat, ngam dakkel ti intulong na kanyak. Taapay, personally, dahil ang ti kararag ko, amuyo di makkelan min no kasano ti ginalaga, imbagkan niya yun ti salsedo ti ito ili ko, sete kayo niya. Da kami, ayoy, kangitingitan. Ay Apo. Magapidot ka hangag Paris nga sinilas tap nagpadada po dem di maysa dakdakkel nga rahan nyo napadasan dagito ita. Ultimo amin nga botbotonis di sinilas ko kaadda barot na muyo barot. Iso data mangipon nyo ti di baroten. Kakas nga di jerigat nga daytay walang wala ka. Umas asa ka lati kararagta awan ti ammom nga paggapuan na. Awan nga pulos ti ammom nga mangted, awan nga pulos ti ammom nga pangalab ka dito nga, kararaglaeng di dyan napan, aging gana nga simsim ti seminaryo na inya, mati kinaulaw ko, napanag nagig-exam ti seminaryo nga, magwarak. Os to na ito.
So nga niinang ko idinapan. Ngam idinaala kon day nga seminaryo, isuti ko na kon, awan sa baling armas, apo, itid mo ka dia. Apo, itid mo ka dia. Dagiti kakadwami ka, nalagan la pa nagyanda apaya, at da kwartada, at da siribon da siya, awan amin, awan lang arod sirib mon, awan lang arod makorkwarta mon, awan pa'y rupa, awan pa'y paglaingam mo't, inyala paglainam sumiko basketball. Kaya dyan nga awan day mabuting ka pa nga agkamali, tabaka maikat ka. Kaanya ti armas na dyan, kararag. Iso nga nakasjay, ijay ngam naman na narinak latamot, nga uray pa no managbasol, uray pa no nakapsot, agtrab-trabaho lat ti grasya ni Apo Diyos. Iso nga no ti pamati, da kayo nga namayat ti panagdakkel na haan unay nagrigat, haan unay nga naitublak, siguro haan nga umunag di pamati ta apaya. Kaslang di ubing no haan nga nasinit, haan na nga, amo. Kalajag bisikleta nga ko na tayo, haan na masursuro, haan na amo ti aganad, no haan pa'y nga naidara mo. Kaslang mo ag-drive, ano ang kapay na idong par mga may kadwa nga biyag mo, hanggang agan anad tatanag, oh, baka darumuar kung kunamutin Kaya di nga ti ibagbaga na, di pamati, nga haan tayo maibaga, di na unag apamati, no haan tayo napadasan, nga nagtrabaho ti Diyos, iti biyag tayo. Uray agadurar tayo, uray ipaganat-gat tayo ti kararag, no haan mo napadasan, dahil ngay may sa ti agbibitinan ka mapukaw kan, ngam narinam ti grasya ti Diyos, nga nagtrabaho king ka. Nagadudag iti umed pakararag kanyak. Apo, kararagan na kami man, apay ag-exam kami. Nihan yung abrikan tay bilag ti kararag ko ang man-mano. Diya ka mo, awan sapay ti hanga nakarwar nga may nagpakararag kanyak. Di di kararag dano daduma, di di magamin ti tendency na kanya tayo. No, medyo nasirib ka, okay lang di kararag mo, taamom nga da ka ba ilam. Kasi amom garod nga nag-review ka nga nalaing amom nga da sirib mo. Ti kas ladakdakkel ti panaggaraw ti grasya ni Apo Dios daytay nga medyo talaga nga kakaasipay nga nangir-iro di subject na santo ag-exam daytay nga talaga nga tila namnamaem ke milagro. Oy kakaawatan tayo haan. Isu nga no kuna tayo kararag kasla dagitoy bulsag. Hanggamin nga umunag di kararag no hantay pay napadasan ti daytay talaga nga awanen daytay naggaraw nga talaga ti grasya ni Apo Dios iti biag tayo. Ngam no bigbigan tayo dayta, no adu dagiti gundaway nga isungar nga kunana ka, pus-pus-pusin na ka. Kala ko madya orange ka, pus-pusin na ta, tumbog, amoyo ti tumbog. Hoy, tumbog, hanga ubog. Pus-pusin na di orange ta rumor, di banglukin katas na. Kinudad duma oray ti biyag tayo. Apay apo, kasla nga maibos ti problema. Di dyan nga ro, ti pus-pusin na ka. Ta ije pan nakaparigat mo, ije pan nakapasubok mo, ije nga aggaraw ti grasya ni Apo Diyos. Tano, awan na padasang makasya kadagsan ti biyag mo kano, daduma ka alang-alang di kararag. Iso garod nga nakapigpig sa ampay laeng ka, hindi ka pa'y agin ina na. Agtraba ay maturog ka kung matirabiin ka, agtrab-trabaho ka pa'y laeng. Nakapingpingat ka, kasla kayang-kayam. Intong kinalbit na ka, yagina na ka, apaya, agpiwis kamutan, apo ipapati mong ti aglualo, agparintuman ka manipod, jilikod, aging gana, jisango, inaldaw ka nga umay, agpakararag kini aporopo, anya daw atong milagro, tatapay. Isong ano daduma, dahil timutlaang kunana ni Apo Jesus kaditi ibanghelyo tayo, naaramid kada kayo sigon di pamatiyo. Narabaw ngamin di pamati, no hantay pa'y napadasan, dahil talaga nga walang-wala na ka, awang nga pulos gaway mo, tila armas mo, kararag. Ijay nga marinam nga agtrabaho, isong nga kunatayo nga, samulaam mo, tinapudot no nasinit kan, no samulaam mo tinaunag no, dahil tayo nagtunglab kan. Hindi na iya sa inak, na siya at kidi, dahil nga dinanon ko nga simbaan, hindi na iya sa inak, iya Sibilya, sang kaisermon ko. Nagparinto mga dahil tatugaw yung kasla lagsisingin kasla kastamot nga aglonglong gayog nga kada di simba na jay amoy mat piman mat ata siyempre nagaduti sa bali pamati di Sibilya ka awang pay 20 nga pure nga family di jay nagdakkel nga barangay ti Catholic kagano kita income no income laang ti pagibasaran ti panag-project mo hanggang ag fundraising talaga ang awan
Kaasim mo't adagiti papadi, bigbigan tayo mo't ti sakripisyo da dagiti tattao, padakkelan tayo apo, i-expand tayo. Hindi nagparintumang akon ka, ijay, naragsakan nak, tanayasay nak ijay, ngam ti kararag ko, apo, Santa Maria, nagan mo, Guadalupe nga rod, apo iso simbaan mo, di yala ang tinagyan jibi parintumang ko. Kukwam, dahil nga awan ti amok, nga pamuspusan, dahil nga awan ti amok nga kabailak, dahil nga awan ti namnamaek nga armas ngam agtrabaho. Di surrender, the art of surrendering. Kasla dagito'y duwa nga bulsek. Inted da aming kadakwada. Inted na amin ti pamati da kini Apo Isos iso nga nakakita da niya di kunana na aramid dayta sigon iti pamati yo. Kada tayo, madama, isi padpadasen tayo nga isimpa. Padpadasen tayo nga urnusen. Padpadasen tayo nga pabiligan. Nagmaya mano da attitude tayo kada tay awang kabkabailan mi Apo ngem adda ka. Nagmaya man nga panunutan nga day di sangkabasit nga amumi ka awampay si kasla ka awampay mabailan na noan nya di planom. So nga dagiti sakripisyo tayo kung data pa nagparintumeng tayo nga dumawat keng kuana tapno mapapintas ti programa, mapadagdag ti pamati. Ti mo pang panunutan yun sa gamin nga pamati ti sabali. Oy. Tinsa mo pang panunutan nyo nga umunag ti pamati na kadagitay awan ito'y ko umayda. Madia. Madia. Di pa nakapaunag ti pamati, akada tayo, mari na tayo nga dahil talaga nga si tatalag kini Apo Diyosen. No di uray pala, di pa nagdaydayo mo king kuana ka, nagpuron, sumurot ton. Isungarod nga di aramidan tayo na pan nakapadigdag ti pamati, nga dahil nga awampay pulos armas tayo, ngam ammo tayo nga adda Diyos. Ammo tayo nga adda gaasi ni Apo Diyos. Ammo tayo nga adda mangisalakan a Diyos. Haan lang nga ti pan nakaisalakan kay into no, di may kadwa abiyag, uray ditoy. Kadagiti saksakit tayo. Dagiti pagbubuungan tayo. Dagiti kaslahan tayo kabailan nga masulbar iti biyag tayo. Nagmaya mga dadya ko mga attitude nga nito, kasla walang wala. Awan nga pulos, ngam adda ammo tayo latta nga adda Diyos. Ammo tayo latta nga adda ni Apo Diyos. So nga dadya ti kinapakumbaba tayo nga umay agdaydayaw. Dadya nga ti kinapakumbaba tayo nga umay agruk noy kinkwana. Wana ikan tayo ti taltalento. Kabailan, sansanikwa, bilag, pigsa, sirib. Ngam no ikumpira tayo iti grasya ni Apo Diyos. Bagi tayo latta ko man ti agpakpakumbaba ta awan kanya, awan maaramidan tayo na awan isuna. Kanagmayat nga dati kunana kadagitoy, dublian tayo, nanya dati kunana. Patsin nyo kadi, maaramid ko da ito, isinaludsod dawan Apo. Nyati kunada, maaramid nga rod, nyati kunana, maaramid nga rod akas iti pamatiyo. Sigon di pamati, haan nga di kabailan ni Apo Diyos. Sigon di panagtalikdahaan nga di bilag ni Apo Isos. Sigon di disposition dagi na agasan haan nga di puso ni Apo Isus iso nga naaramid sigon iti pamatiyo. Kadi kumamot ti ikamkamang tayo. Di kumamot ti armas tayo anya laeng di laeng pamati. Maragragsakan tayo kumano aggaraw ni Apo Dios. Maragragsakan tayo kumata mariri na tayo nga aggargaraw. Taapaya amuna adda pamati tayo awan kabkabailan tayo ngem napnuan pamati. Sugarod nga agadorar, sugarod nga awaten iti nasantuan a misa, isugarod nga paunagan di pamati, sino ti umuna mang paunag ti pamati, datayo nga mangidadaulo, tanuhan nga umunag ti pamati tayo, hantay mo't ekspektaran nga umunag ti pamati dagiti kakabsat tayo. Itabi
Supapak mi tinagong o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya't may paayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita emkad ti mangnibinibi nga ayat ti puso ti dongdongwem nga anak mo, tapno makaayayo ken kada ito'y adaton mi, ket agserbi pa'y apang supapak kadagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo idi asibabayog iti cross. Kinayat na nga iniyawat na tibiyag na ama ipaay kada kami, iti kasta, takasta unay, ti panangay ayat na kada kami. Ket itay naluktanen ti bakrang na, pinagpuswak na ti danom kendara, ket isot pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia. Ket iti daytoy naluktan a puso na, awisen ti nangisalakan dagiti amin at tao, tapno agsakdo da siraragsak, iti daytoy, di maatsyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anansata, makidanggay kami kadagiti amin asa santo ken angheles, nga agdaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kasta metakalpasanday di pa nang rabii danangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaeng ti puso, Kenin ka panagungan, Ina kamin sa lakang, Manubo
iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi apo, tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo, laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa nga lubungan kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda anakapudno anagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi. Kan iti yaay na Jesucristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo,
Kapya nga aggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa manghunas basbasul tinubo. Apo mga sikat. Cordero ti Diyos nas basbasul tinubo. Apo mga sikat. Cordero ti Diyos amanghunas basbasul tinubo. Ite kadapa. At to'y ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y kararwa. Eucharistia, kanasan pang karaon
Kumararag tayo. Apo ipaay mo ka dita punwen na kamti ayat da iti a sakramento nga inawat mi. Dagdagan na kuma ti panakikay sami ken Kristo, ket tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Magparintumeng tayo. O salutar Isus.
et jubilatio. Salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay, nga daken kwa na ti amin na naimasananam. Kumararag tayo. O Diyos nga itinakaskas daw a sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatin mi ken kaapo, nga ipaing mo kadakam ti panagdaydayaw mi kadagiti na santo na misteryo ti bagay ken daram, tapno maikari kami akan kanayon iti bunga ti panubot mo kadakami, sika nga agbiag ken nagari a Diyos, agraman iti Ama ken ti Espiritu Santo, tiag na nayon nga wantinggana. Panagdaydayaw na Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw na Iso Kristo na paypayso a Diyos kat na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso na, madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti di namulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose na tippel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. O
silnaga nasipnget apagnaan. Tuy anak mo paklolo, kasaranay titen mo. Sikati pagkamanga, ken sikat pakatayan. Ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen tinasanton a misa, kin panagdaydayaw tayo tinasanton a sakramento, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Kalpasan tinasanton a misa, Apo, aramidan tayo ti apagbiit laeng nga meeting dagiti ad hoc.